Omingo Magara, omwanasiasa korwa ase orogongo rwa Gusii, nigo bono aboririe Abagusii bonsi komobwatesia Doctor Fred Okengo Matiang'i anene ase okomosira ase eganga yaye y'okorigia oborai ekerogo ki'oborai bw'ense ase ense ya Kenya. Gokwana aya iga ase omoyega bw'ebirero bi'amatanga ase ward ya Birongo ebunge ya Nyaribari Chache me ekaunti ya Kisii, Magara nigo bono amenta buna nechingaki Bono omogusii agwenerete gosoa ase ribaga rinene anene ase oborai ime y'ense ya Kenya. Ase omoyega oyo iga abarai ao ao nigo baikerana ase okoenana eng'ora yabo, gati yabo nomosike Richard Tong'i. Igo natomwa nomosike Fred Okengo Matiang'i. Yaani Fred Okengo Matiang'i bweka na timu kubwa ekomosira korwa magega, omosike buya kegima egekoba kebe gose na kende nkeba. Halo? Yantebia iga, Pastor iga inche tindi tamu ende, etamu neyange toroche. Ngokora chitamu echio, bono Matiang'i arabeke amarusa buna bono abegete. Atebe tata Nyasae one, ee, nkonye mbe president ya Kenya. Igo okani Nyasae? Nokani Nyasae? Gese Omonene bwancha? Bono Omonene karanche Matiang'i abe president, amaene a tata Nyasae ore buna anchire, oyio ore ororo nabo akoba one term. Tari inche nateba. Ekero ngogotebia obomaene, timbo timba omobisa. Paulo akarandia Abagalatia ng'a ase abamogoita okora oboching'a nabarabwo nababe. Bakanga koigwa bakamobea Paulo. Paulo akaboria, Naki igo nabeire omobisa oo, kangogotebia omaene? Kangogotebia omaene, mbokorura, nabwo bogocha goto set free. Say the truth, and the truth shall set you free. Nokegwa egento gioka abasabire namasabo. Mbarengane inche bangosteba ng'a ngosabera more Fred Okengo Matiang'i obwanchani bwa obwanchani bwa Nyasae bokoreke. Ng'ora kinga amagoko? Mwensi pi noo more agwo?